Dzień dobry. Witamy wszystkich serdecznie. Tak nam się spodobało w Kyoto, że postanowiliśmy zostać jeszcze jeden dzień i dzisiaj pokażemy Wam Kyoto za dnia i na pewno zobaczycie niektóre rzeczy, które widzieliście już na dotychczasowych filmach. Zdecydowanie, ponieważ zaczynamy od świątyni, którą skończyliśmy wczorajszy dzień. Aaron się bawi z mamusią, ale fajny. Ja nie wiem, co wy sądzicie o Japończykach, którzy jeżdżą na rowerach co chwilę po chodnikach i co chwilę ktoś na nas wjeżdża. Tyle w temacie. Świątynia tak nam się podobała nocą, że postanowiliśmy pokazać Wam ją jeszcze, jak wygląda za dnia. Wchodzimy tym razem inną bramą. Taki mały protip dla Was, jak wejdziecie tą bramą, ja Wam oznaczę tu, jak ona się nazywa, to możecie zobaczyć i pagodę, i tą główną świątynię i nie musicie absolutnie nic za to płacić, bo nie wchodzicie jeszcze na teren świątyni. Jak widzicie, ona jest tutaj ogrodzona, ale naprawdę wszystko bardzo ładnie widać. Świątynia Toji to największa buddyjska świątynia w Kyoto. Pierwotnie powstała w okolicach 607 roku, ale ta obecna buddyjska została założona w 794. Słynie ona z przepięknych drewnianych rzeźb, które znajdują się w tym budynku, a także z przepięknej pagody, która jest najwyższą pagodą w Japonii. Ma 57 metrów wysokości. Dachy tych świątyń bardzo mi się podobają. One są dopracowane w najmniejszych szczegółach, najdrobniejszych i wyglądają mega spektakularnie. A oto i pagoda, najwyższa pagoda, 57 metrów. Wygląda naprawdę spektakularnie. Nawet z oddali widać ją ze znacznych odległości. Tutaj macie pierwszy pawilon. Tutaj macie drugi pawilon. W obydwu są przepiękne rzeźby, naprawdę złocone, drewniane. W tym nawet jest więcej. Nie do końca wiemy, czego są to rzeźby albo jakich postaci, ale wczoraj mieliśmy okazję je zwiedzić, wyglądały niesamowicie. Ja chcę powiedzieć, że Japonia to jest naprawdę fajny kraj. Wiecie, w normalnym takim kraju, który my znamy, to by te wszystkie świątynie były za wielkimi murami. Tak, żeby je zobaczyć, to trzeba by kupić bilet za nie wiadomo ile euro, dolarów czy złotówek. A tutaj to wszystko jest na otwartym terenie. Możecie sobie zwiedzać, oglądać. Jeżeli chcecie zapłacić, to płacicie 13 zł za wejście. A jeżeli nie macie ochoty płacić, kupować biletu, to możecie sobie poglądać z zewnątrz. To jest naprawdę coś mega wyjątkowego. I kolejny pawilon przed nami. Do tego to już w ogóle można sobie wchodzić bez żadnych limitów. Dzisiaj wszędzie spotykamy żółwiki, ale takie stojące na sobie to jeszcze nie widzieliśmy. Są super. Tam widać bardzo ładnie Toji. Naprawdę polecamy tu przyjść, wejść do świątyni, porobić sobie fajne foteczki. Zobaczcie nasz ostatni film. Zobaczcie, jak świątynia wygląda nocą. Mamy nadzieję, że szybki powrót do świątyni Wam się podobał. Spójrzcie, to jest jej mur, jaka to jest ogromna świątynia, jak to jest ogromny kompleks. A teraz czekamy już na autobus i jedziemy w następne miejsce. Dotarliśmy w kolejne miejsce. Dzisiaj będziemy Wam pokazywać jeszcze więcej świątyń, także musicie wytrzymać. Kyoto jest słynne z tego, że tu świątynię znajdziecie na każdej ulicy, a czasem i 3 na każdej ulicy. Więc nigdy nie zobaczycie wszystkich, musicie sobie wybrać te, które chcecie. Dokładnie, teraz jak jechaliśmy autobusem, to każdy przystanek to była jakaś świątynia, więc... Patrzcie, jaka fajna ulica, kończy się taką wielką pagodą. Naprawdę wygląda nieźle, jeszcze jak macie ludzi, co idą w tych tradycyjnych strojach. Super. To jest w ogóle bardzo fajna dzielnica, bo wszędzie macie te takie stare domki drewniane. Naprawdę nadaje klimatu. A jeszcze jak się wychyla taka pagoda zza rogu, to wiadomo, że jeszcze tylko świątyni potrzeba. Dla zainteresowanych do Hokkanji możecie wejść. Można tam wejść na drugie piętro. My nie będziemy już wchodzić, bo idziemy do innej świątyni. Ale jakby ktoś miał ochotę,
To 400 jenów kosztuje wejście. W drodze do świątyni Kiyomizu-dera przesadzacie się takimi wspaniałymi uliczkami. To są takie typowe, stare uliczki. Dużo ludzi poprzebieranych w kimona. No i cały czas jest widok na pagodę. Odwiedzanie tych miejsc święta państwowe to jest jakaś katorga. A jeszcze dzisiaj 30 stopni. Ja powiem tak, sama w sobie dzielnica jest naprawdę przepiękna. I bardzo fajnie przyjść tu jest na spacer. Bardzo fajnie poczuć ten klimat. No ale dzisiaj ilość tych ludzi to jest lekka przesada. No i to jest trochę nasza wina, no bo jest święto państwowe, więc mogliśmy się tego spodziewać, ale tam, gdzie my mieszkamy, koło Toji, było naprawdę pusto. Nikogo nie było praktycznie, tak. A tutaj idzie się z tłumem, nie da się... Tak nawet ciężko jest iść razem. Dokładnie. Ale no takie są uroki zwiedzania i to jest fajny experience też. Dotarliśmy do świątyni na wzgórzu. Ona jest naprawdę przepiękna. Dzisiaj nie było to proste, ale warto tutaj wpaść. Ja to zawsze polecam tu wpaść na zachód słońca, bo jest naprawdę wtedy przepięknie. Dzisiaj jesteśmy tu w samym środku dnia. Świątynia Kiyomizu-dera jest to świątynia buddyjska, która została wybudowana w 798 roku i od tamtej pory niejednokrotnie odgrywała bardzo ważną rolę w historii. A jakby kogoś to interesowało, to tak jak każda inna świątynia w Japonii w 1994 roku została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ale musiałem poczytać na ten temat, bo jestem trochę zdziwiony, że wszystkie te budowle w tym samym roku weszły na tą listę i może to ma jakiś szerszy kontekst. Przed świątynią znajdziecie jeszcze przepięknego smoka. Japończycy mają coś w sobie i potrafią naprawdę te smoki robić przerażające. Wchodzimy do świątyni. Oczywiście po schodach. Nie jest to proste, ale jakoś damy radę. Pagoda przepiękna, choć nie taka wysoka jak ta, którą widzieliśmy na dole. Jest moc. A tak wygląda pozostała część świątyni, bo tutaj jest bardzo dużo pawilonów. Ten główny pawilon, zapewne tamten, jest poświęcony bóstwu o imieniu Kanno. I warto też dodać, że jest to siedziba jednej z buddyjskich sekt. Wkleję wam tutaj, jak się ta sekta nazywa. Jest to największa sekta buddyjska w Japonii. Dzisiaj można się tu chłodzić. Widok jest niesamowity. A najfajniejszy widok jeszcze przed nami, bo stąd przepięknie widać panoramę miasta. Kupiliśmy bilety, wejście kosztuje tu 500. Musicie przyznać, że te wszystkie bilety są zawsze tutaj bardzo piękne. Japończycy z tego słyną. Wchodzimy do środka. Zapewne nie będzie można kręcić, jak w żadnej świątyni, więc opowiemy wam, jak było, jak wyjdziemy. Patrzcie na tą świątynię w oddali. Ja teraz jestem na mocnym zoomie, naprawdę, widzimy to tak, ale bardzo ładnie się wkomponowała ta pagoda. A jeżeli chodzi o samą świątynię, to próbujemy się do niej wejść. Wiecie, to jest kompleks budynków, więc jest ich tutaj bardzo dużo. Mam wrażenie, że ludzi jest jeszcze więcej. Przepraszam za moje narzekanie, ale wolelibyśmy zwiedzać szybciej, nie chodzić w korkach i bardziej efektywnie dzięki temu pokazać wam Kyoto, ale też nie mamy co narzekać, bo pogoda dopisała. Zgadnijcie co, właśnie byłam się zapytać o pieczątkę i znowu nie mają tutaj darmowych pieczątek, tylko są te Goshuin, za które trzeba zapłacić. W buddyzmie robisz to źle. Żeby się pomodlić, trzeba dosłownie odstać w kolejce, więc widać, że dzisiaj jest święto buddyjskie. Zatrzymaliśmy się na chwilę dosłownie w kącie. Powiedzmy, że jest tu w miarę spokojnie, bo wszyscy skupiają się obecnie na kupowaniu wróżb i na modlitwie.
Dzisiaj jest święto Konstytucji, to wyczytaliśmy, ale także zaczyna się święto Obon, które jest początkiem święta zmarłych. Być może dlatego tutaj jest tyle ludzi, a być może dlatego, że po prostu to jest fajne miejsce, więc warto tutaj przyjechać. Na pewno też jest dużo turystów, przede wszystkim Chińczyków. O tak. A sam ten kompleks jest przeogromny. Także to, co widzicie przy wejściu, to jest dosłownie nic, bo jeszcze są tu dziesiątki pawilonów, które możecie zwiedzać. To, co pokazywałem wam wcześniej, czyli tam ta pagoda, która była tak w oddali, to jest część tej świątyni, więc ona jest tak ogromna. Także jeszcze raz, świątynię macie tutaj, świątynię macie w dole, świątynię macie z boku, a tak przecież w ogóle to my stoimy w świątyni. Niesamowite. Tutaj widzicie już to, dlaczego ja tu chciałem przyjść, czyli widok na Kyoto. To wszystko to są miejsca, gdzie się wróży. I pamiętajcie, że wróżba może być dobra albo zła. Tutaj widzicie główny budynek świątyni. Tu widzicie taras widokowy, a tam w oddali przepięknie widać miasto. Musicie przyznać, że ten widok jest naprawdę przepiękny. Moim zdaniem to jest jeden z ładniejszych widoków w Kyoto i jeden z ładniejszych w Japonii. Tutaj można przechadzać się takimi ścieżkami w lesie. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. I tutaj już jest dużo spokojniej, pomimo tego, że ludzie cały czas chodzą. To jest dużo więcej ciszy. Człowiek może odpocząć sobie od tych tłumów. Tam w górze widać główny kompleks świątynny, a my jesteśmy już niżej i to kilkadziesiąt metrów niżej. I tutaj jest wodospad. Ten wodospad, słuchajcie, oczywiście nie w takiej formie. On był powodem założenia tej świątyni w VIII wieku. Tutaj przepięknie widać, jak ta świątynia jest zbudowana. Naprawdę niezłe fundamenty. Świątynia bardzo przypadła nam do gustu. Są tutaj nie tylko budynki, pagody, ale też jest przepiękny las. Patrzcie, jak zielono. Jest przepięknie. My doszliśmy do wniosku, że ta zieleń japońska jest inna, jest taka bardziej żywa. Te kolory są naprawdę nie takie ciemne, za to takie żywe, soczyste, więc naprawdę można tu wpaść, odpocząć. Jeżeli nawet są tłoki w świątyni, to nie znaczy, że tłoki będą wszędzie. No i najlepiej popatrzeć na widok na miasto, bo ta panorama naprawdę jest tutaj spektakularna. Żegnamy się już ze świątynią, była naprawdę super. My bardzo polecamy, żeby ją odwiedzić. Jeszcze raz podkreślam, zachód słońca to jest bardzo dobry spot, a my tymczasem idziemy dalej w miasto. Jakbyście się zastanawiali, czy w kolejnej świątyni są tłumy, to nie musicie się już zastanawiać, bo my wam to pokazujemy. Ale przynajmniej wszyscy idą w drugą stronę. To prawda. Uznaliśmy, że na zewnątrz nie jest wystarczająco gorąco. Musimy się jeszcze dogrzać od wewnątrz, więc na stole wylądował udon. Udon naprawdę pyszny. Kosztuje 650 jenów, czyli jakieś 17 zł za taki talerz. Posiłek jest zjedzony. Było bardzo dobre. Warto wspomnieć, że w restauracjach w Japonii wszędzie woda jest darmowa i dają ją w gratisie. A jak słyszycie siorbanie za mną, to znaczy, że panu bardzo smakuje. Robi się coraz węziej, więc i ludzi coraz gęściej. Ale my się nie przejmujemy, bo ta świątynia to jest świątynia na świeżym powietrzu. A świątynia się nazywa jak? Shiminari. Dokładnie. Obiecaliśmy wam, że was tu zabierzemy w dzień i dotrzymujemy słowa. Zapomnieliśmy wam jeszcze dodać, że Japończycy mają fioła na punkcie truskawek i można je jeść w każdej postaci. Jedyny minus to? Cena. Słuchajcie, 3 truskawki kosztują 13 zł. Ale Gabi dostanie. Gabi wybrała truskawkowego cukierka. Czas na tasting. Nie pachnie.
Jest twardy. Nie spodziewałam się, że to jest twarda ta polewa, ale jest naprawdę dobra. Dobra. Dzisiaj przed świątynią pełno, też wszystkie stragany rozstawione. Można tu jeść naprawdę różne pyszności, w tym nawet wołowinę, a jak ktoś woli co innego, to owoce morza. A tutaj gdzieś widziałem bataciki, także dla każdego coś dobrego, a wszystko zagryźć truskawką, którą kupuje się tam. Docieramy do pierwszej bramy Tori. Jak już zapewne wiecie, zobaczymy ich tysiące, a tam w oddali widać bramę wejściową. A jak już jesteśmy w świątyni, to opowiemy wam troszeczkę więcej na jej temat. Jest to świątynia założona w 711 roku. Jest to główna świątynia Inari i oczywiście jest to świątynia shintoistyczna. Fushimi Inari Taisha to główna świątynia Inari, pod którą podlega około 32 000 mniejszych świątyń. Jest to świątynia poświęcona bóstwu rolnictwa i ryżu. Ale przyjęło się, że ta świątynia, dokładnie ta świątynia, jest patronką biznesu. Tutaj zobaczycie tysiące tych wszystkich bram Tori i coś, co jest ciekawe, to to, że te bramy Tori zostały ufundowane albo przez ludzi prywatnych, albo przez firmy właśnie po to, żeby dać szczęście i powodzenie w biznesie. Główna brama jest naprawdę przepiękna. To jest jedna z ładniejszych bram, jakie ja widziałem. I najładniejsza, w ogóle ta świątynia najładniejsza jest w blaskach takiego późno popołudniowego słońca. Teraz możecie zobaczyć, jak to wszystko się tutaj świeci i mieni. Dalej macie bardzo dużo pawilonów, także ta świątynia, ona nie jest na chwilę. Tutaj można spędzić i cały dzień. Te pawilony później przerodzą się w te bramy Tori, których jeszcze tu nie widać, i tych bram będą tysiące, aż do samego szczytu góry. No i jedna z bram Tori. Jeszcze nie te główne korytarze, to jest sam początek. A jak spojrzycie na te przepiękne zwierzęta, to są lisy. Tak jak w innych świątyniach kupuje się takie drewniane płytki, tak tutaj można sobie kupić taką małą bramę Tori, napisać na niej życzenie i później tam się ją wiesza na szczęście, a przede wszystkim, żeby spełniły się jakieś życzenia. Wszędzie tutaj spotkacie takie małe świątynki, jakieś kapliczki, ale to, na co każdy czeka, to są oczywiście te bramy Tori ustawione w taki sposób, że powstają takie ogromne tunele. Jakbyście się zastanawiali, jak ogromna jest ta świątynia, to jest świątynia, która zajmuje całą górę, aż do samego szczytu. Nie tylko my wpadliśmy na pomysł, żeby tu przyjść. Jeżeli chodzi o same bramy Tori, są one wspaniałe i nadal podtrzymuję, że pomarańczowe, nie czerwone. Ale dzisiaj to będziemy szli w korkach. Teraz weszliśmy w takie mniejsze bramy Tori. Tutaj znajdziecie wiele wielkości tych bram i też może od razu opowiem z tym widokiem na tradycyjną parę, że te bramy są stawiane przez ludzi prywatnych i przez firmy. Tutaj każda brama jest opisana, więc wiadomo, kto ofiarował co. I te bramy mogą kosztować nawet 1 000 000 jenów, czyli około 26-7 tysięcy złotych. Co jakiś czas wychodzi się z tych korytarzy i wtedy macie takie świątynie mniejsze. No i później decydujecie, czy chcecie iść w lewo, czy w prawo, czy chcecie wracać. Macie naprawdę dużo możliwości, ponieważ tych korytarzy również jest bardzo dużo. Góra, na którą właśnie się wspinamy, również nazywa się Inari, od tego bóstwa. Jest to święta góra
Dlatego też po drodze, jak idziemy, możemy wiele takich świątynek zobaczyć z bramami Torii, z bóstwami, rzeźbami z kamienia. Jest to naprawdę bardzo klimatyczne. Tyle już przeszliśmy, a jeszcze macie informację, że z tego miejsca, gdzie jesteśmy, 40 minut w jedną stronę do góry. W świątyni tej można spotkać bardzo dużo odwzorowań lisów i figurek lisów. Jest gdzieś tak, ponieważ lisy były uważane za posłańców Inari. Często te lisy też trzymają coś w zębach. Jeśli to jest na przykład klucz, to ten klucz symbolizował klucz do magazynu ryżu. Ja jeszcze dam znać, że schodzić można obok bram Torii, nie bramami, i wtedy jest zdecydowanie mniej ludzi. A to też jest bardzo ładna taka piesza wędrówka, parkowa bardziej. Jest dużo więcej zieleni, więc na pewno jest przyjemniej. Dzień powoli dobiega końca, więc i my będziemy kończyć. Chcieliśmy się z Wami pożegnać przy tym pięknym zachodzie słońca. Mamy nadzieję, że podobały Wam się świątynie, które Wam pokazaliśmy. I tak jak my polubiliście Kyoto, to już ostatni odcinek z tego miasta. Dzisiaj jeszcze czeka nas długa droga powrotna do hotelu. Później z hotelu bierzemy nasze rzeczy, bierzemy wszystkie plecaki i przejeżdżamy do kolejnego miasta. Więc dzięki wielkie, że oglądaliście. Mamy nadzieję, że zostaniecie też na następne odcinki. My się żegnamy. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa!